Wrong number alam jut-etlo mate jutjelang. वो wrong number वाला duplicate guard बना। En thekser te phone, en thekthe te ingbo phone. Kecheng ke phone. Phone pen. Phone pen. Phone pen si chingki. Ansi ning cheparong. Singve karong ani singve alamthe patu dam un-e. Anke kachobocheji aphan mathalo. Li choboche akai along sing nangchethe nangphan thedung binong. Mathadet aphi arve ar-e mathathe si kapdunjuilo. Aphi ke kesung nang, pi apotlo pute wrong number ajoine. Wrong number वाला duplicate guard बनाया। Wrong number pen. Wrong number pen ning kachedok kachoboche nang pu lamchak kachipi ajoine, kecheng ke phone ajoine lo. Karbi Anglong angkangpi bang akhei mate kengsang aso aphan ning kedok pathepon. Wrong number pen ning kachedok kachoboche nang pu lamchak kachipi ajoine, kecheng ke phone ajoine lo. Karbi Anglong angkang bang akhei atum Karbi animsopi aphan ning kedok pathepo chongthuidet do-olo. Pi kachobocheji aphan si nangponlo mate lapuson pine sakori kam keklem amen pen tong lapuson nangponlo nanglo. Kaiding pi bocheji aphan. Lasonsi non het jong kate Karbi animsopi aphan ning kedok pathesi Silchar along an pondetlo. Sitame hadak kedodun thekthelo pu ajok ahem asor aphan phone pen nangpachinisi nangthumnon pusi birta nangpilo. Neli ta neli po aphan si ining chethelo. Mane kechokche an abang kechokche tetanglo, tame non kevang aphrang abang ke neli aphan chingtung char-i si nangthumnon pusi neli si khobor pilo. Aphi thu KSA Regional Committee aphan birta pisi KSA klembang Sarkiri Ingti lapente Suraj Sing Bey anchot akli atoi ani atum pen administration atum cherap chetudunsi kengsang aso along pen pajoklo. Lapen animsopi sitame choningrilo, alang sonthot kephuphedetji aphan mo non aphi madu sitame lason klemkledetji aphansi choningripon pado. An kadokave Karbi Anglong arat animso non kedolang atum an tame neli son kepho ason ke phone nangnelo. Apotsi ilitum Karbi akhei amsi ilitum chinghon nangji, Karbi amsi ilitum chingki nangji. Apot neli chokchepiklo apot tame kadokave aphan tame angjir non kedolang Karbi pimar atum an tame neli son kepho ason ke kadokave paphuphedetji, kachingki bang akhei pen kacheriji aphansi choningrilo. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong.